Muid beo, díri bidíann seo gléamh na Nuachta as Meiriceá don naúláidig miúil rábhíle sa hochtíag tíar daoin agus ní nach cí nó céird atá chlódach a New York Times in neamh ach an irin sacr as a téalainn chua a mú I blúis agus cheapú a bhí marmh go dtí go raibh sí tomadóirí iad agus gur tóigh go amach as a blúis sláán iad. Ná taisc fiána is anam don Iran agus seohid sa fic túr á scaoile amach as an ospidéal agus ag gháil leiscéal as an fúdar fóstar futhraga agus grill tharla hartí Polrup. Tá ag leannacht le scéal an Uachtaráin Dragar sé ceist leis a bhacail nó rud nár bhíní éonrad nár choléirí éonrad tá sé na ghórneán conspóite haar timppel a rialtas de díobh na Rúise faoi láthir go déibhinn ní lá nach cuafach mermhail nó caiseanín rúile búile lucht réaltar ceart. Tá muamh á dhéanamh I díobh na Rúise agus bidéag nó ag teachtar éis an teachbán ach ní léir cábhail an írinne ní smú. Agus má sé tá mé ceappa go bhfuil gairí leis an Rúis, másí a Rúis I díobh áras a chur in intinní Meiriceánach. Ní léir cad an írinne ní smú agus cad an bréag. Ach, déanam muid a raibh. Is cosúil gur dúrú le Donald Trump ón tús gur chuir Putin a ládar isteach I tóchan rábhíle sa séidíoch. Ach, ón tús tá Donald Trump tríis an scéal a ghaléirú. Tá scéalta níos casta anois ná mar is ceart ó bheith. Tá cur ceart choiríáil, sé clúdaí le láib ach do dhaoine áirithe eile go cháidir siúd is réitilm na seirbhísí faisnéise tá rud amháin soiléir. Gur chuir Putin a ládar isteach sa tóchan. Ná bac leis a tóchan is cosúil go raibh bean ar banna Maria Butina ag tógáil gréasáin gnéis agus bréag agus ceangal I Washington le aibbeoirí agus gníomhairí Rúiseach. Góhhuiile déanaí agus tá an tír nó seirbhísí póilíneacht an tíre anois ag achuimlú nó ag imlíonú nó ag eabhsú an gréasán na hógsaí. Feicthe bliana lean an bhean seo de iireacht
Mínáireach teantásaach agus dána ceorcail cumadacha a inchíochlú agus í faoi cheilt agus faoi chain. Idir an dálín bhí dain siad agháil gníomhairí feisnéis an Rúise. Roi go dtí an Taontas Orpach. Tá an Taontas Orpach tar éis Fíneáil, an Fíneáil a béarde dá thabhairt a riamh leagan Google ile na bógáirí a chur an Google fáil góras oibriúcháin. Tá córas frith bhunaplocht ag an Aontas Orpach tíreach mar atá ag na Stáit Aontaithe. Agus níomháin sin, níomháin gur chuirú Fíneáil Google ach dúrú leo an gdím atá acu telefón soglúiste, telefón cliste scaoile nó a bhfuilú cibé. Seo ceann na gníomh rialála begéine riniú a riamh. Agus is cosúil go bhórsálaí sé aithrithe leanúnacha telefóns chlichte. Tá trodathe de chuid an Stáit Islamaí I brísún Síríocha faoi láthair, prísún a tógú déan gnó seiftiús dócha as scailina agus le héad. Agus an taon feitís atá thiartha dúchais na drodarí seo, nó go dtiocfaidh siad ar eisbhaile nó a scaoil formachiad, agus is cinnte nach bhhainfidh siad sa phríosún rómhada níl an tíre a géirí de chuineáil sa tír. Scéal scantrúil an seo faoi rungannaí sráide in bhfeadhrach go háirithe drong dar bannam Los Trinitarios. Má thuispáin an éine, díomheas nó drochheas nó easarim don drong caithfear díalta sa imirt go tapa agus go díal. Agus seo an pátrú. Tá an slua Trinitarios faoi dhéin le machete agus sceanna. Dyn siad tóiríocht ort agus timpelíonn siad thú do há agus do chleiseail an tá mar fad. Mariú a leid trúr an bhealach seo. Agus tá údaráis Nuacht go láidir den tóirim gur cheart deire a chur le drongannaí mar seo a bheartaíonn a oibríonn agus a bhagríonn le sceanna agus machete. Tá na Stáit Aontaithe ag seoladh teachtáideachta nach tearmannaí do dhídeanathe níos mó. Nu le sagm ceir is féidir le mar áfaoi sin. Scéal grá, ní nuacht é seo. Ach
scélíonn beag faoi chúpla Facebook a tháinig le chéile chun tine foréise a rúcha agus idir an dálín a daim sí leis slánó cneasú agus grá. Right. An ind tá ní siúr mé ban éagnú ar seo mar éagníú cailín óg i Chennai agus leis an nóíocht seo tá an ind i gutsinne i cúb siar ón scéal, i tarint siarhhaid, teanna siarhhaid le húfás. Béidir leis an baiblíocht seo go ducaí aithrithe ompur na bhear sa tír sin covis. Tá sin focail is nó rúsait míle támal. Bra normanis tá mé focail seo lorach. Ceartsin a bheith ceannarcach. Tá ceannarcaí de chuid an Taliban grá go séannaí gníomhar be a bhharó é síbhialtaí na Afganistáine. Ní dhearna an Stát Islamach páircint dá le héad in éair. Ach ar a laghad tá grúpa bháin san Afganistán ag athhrú bord. Tá fiosrú chun cánach ar bun faoi charthanas de chuid Donald Trump. Fundúireacht Trump is anam dó. Well, slán leis na Stáitiantaithe ag inéisú díreach thar lear tá an tín á dhéanamh inis agus comhartha é seo béidir go bhfuil ré na Stáitiantaithe teacht chun deireadh ar domhan. Tá Kathleen Kraninger ainmnithe le bheith geannas ar an Bureau chosaint túltóirí. Ach is cosúil nach bhfuil taithí ar be eice ar le héad. Agus by lá sa chóirte eice, by lá os cóir teannaid an teannaid eice. Agus befrig súil le díon cheistú. Nílas agam cén dráma agus imní atá siúil san NBA ach tá Kawhi Leonard trádáilte ó San Antonio go Toronto. Is cosúil go bhfuil sin na hiarthóchail agus na anáhairt in san NBA. Nílas agam cén fágus is coming. Cé Jack Powers, nílas agam ach tá tattoo ar a lámh ar fiú $50,000. Banksy. Sceartón. Tá Meiriceá lán leo faoi láthir. Tá siad ar insin gachéine faoi láthir. Not gréine leabhart faoi apú arís, is cum liomsa. Tá drama stáitse ar siúil faoi IG Faban sílim agus ní léana le ráthach. Sníad na scéalta móra cúpla focail. Nuair a bhíonn rud ag neartú tá sé dá le dreis. Má tá ráchairt ar rud, tá tarringtir. Má tá cuid agat ar rud tá scíar nó ceann agat.
má tá tú chun cíine ga chéine is ceanródú luck úsáid speisialta agam do luck agus nuair is agam céir daoine mú. Má tá tú lúfar agus más éasca duit boga tá tú éasca. Sin úsáid deas den nachil sin. Cad má dhealann má pocail do híomh inneachar. Má héitsan tú cloch mar hampla, tuislíonn tú. Is féidir rud a chosint le cúdach tá tú ag cúdú rudaí mar sin is dócha gur meafreacht tá tú chur rud is scrín freisin. Tá rinn grothaí eachtracha ach tá rinn grothaí baile freisin an. Má éiríonn leat bhuiile a thuirt do dhuine nach mhaca sé tá tú ábhúla ar a taobh chaoch. Sin né mór scéal an láineamh tásúla an gur bhain se tainmh nó úsáid nó rudi cínt as na scéalta don láineamh agus go mbeidh muid a caint le chéile ríis sa bhhaid idir an dálín gcuime rá té oribh go léir. Á, cá bhfuil seo. Né, stop.